Puila jotono hambai. Chini Tiprasa Mithun channel o nai tongma bagwi joto takhuk okra no. Chwng jotono tabuk kha khamlaijak, tai chwng naisingwi tongo chini Tiprasa dophani sengkrak khoroksa, late Havildar Bijoy Debbarma. Tai bo thanai 3 tarik salmari o bo chini o songsarno yakarwi thangjak. Hingke chwng bono tabuk naisingwi tongo, chwng jotono kha khamjak. Hingke aboni loge loge chwng chini Tiprasa Sengkrak Morcha ni torof chwng kaisa program khaikha, chwng bono reception khainani bagwi. Bo tabuk Agartala ni phai tongo, hingke tei bisi kudukliya, chwng bono tai bini dead body no chwng mannani bagwi. Hingke phai tongo, chwng jora tonghajak, chwng teibo update rwui tongnai, nai tongni chini video no. Chwng je khlaimani chwng teibo norokno rohorno tongnai, phunugwino tongnai. Hambai, post khaijak. Takhuk okra, hingke nwngbo tini o jaga naisingjagwi tongo chini late Havildar Bijoy Debbarma no, hingke nwng tomo bini bagwi bumtwi uansukmung phai ba kok bumtwi sano? Acha, swkang puilano chini Tiprasa Sengkrak Motha no belai khe hambai ma rwo, tamo hwnkhe chwng tini omo hai kaisa motha khamani bisingtwi chini bisingni chini late Havildar Bijoy Debbarma bo chini kwcharni chwngno yakar thangkha. Haikhe chwng obono, bono lamsokna bagwi chwng tini Bisramganj thana bwskango chwng laising laijak. Chwng belai no kha khamjak, tai chwng omo hai kheno chwng kwbangma chini sengkrakrok tongo, chwng omo hai kheno chwng tabuk lamsogo chwng bono borom riwi chwng bono lamsoknai tei borom khlaino chwng bono bidai rilainai. Joto norok nai tongdi, chwng jono chwng chini sengkrak motha chwng teibo kwrak wngwi bachai mannani, bwskango chwng teibo samung kaham khlai tongmanani norok jotono suri laidi sak sakni surima bai khe chwng obo hai pal khlaiwi chwng kaisa tai kaisano chwng chubachu rilainani, kaisa tai kaisa chwng hamjaklaima khairokma bisingtwi chwng jono chwng thansa babe bwskango chwng agulainani. Aswkno hambai. Hambai takhuk okrano, hingke o chini bo joto sengkrak bodol, motha mamangno, hingke naisik tongdi o jaga o, girama bike rok bathakjak, chwng bono joto naisingwi tonglaio, hingke chini sengkrak motha, Tripura sengkrak mothani twi chwng bono naisingwi tongo, norok jotono nuk tongbai khena, omo hingke Bisramganj ni PS gana o. Kha khamjak, chini Tripura sengkrak mothani joto borokno. Ang bisi gana o thangsi manliya, bisi jotono mokol kwlaijak. Tabuk sogwi ko bini nogo sogwi nai. Norokno teibo phunugwi tongnai chini noksongo. Chwrai khe khorok bwswk chwrai da? Khoroksa. Chwla da bwrwi? Bo bo hwnkhe thwngkha. Borok hwnkhe 23 tarikh o. Borok khe luku hwnwi sao. 23 tarikh o ta. Hwnkhe 23 tarikh o luku hwnwi sao hwnkhe borok sao mwtai jak di jak di hwnwi sao. Hwnkhe mwtai jak kha chwng, mwtai jak hwnwi ai aro aro mwtai rok naikha. Hwnkhe borok hwnkhe chwng mwtai rok rwkha, mwtai rok rwmani se mwtai rwnani hwnwi Budbar dino 3 tarikh o chwng thangkha mwtai rwnani hwnwi. Hwnkhe mwtai rwnani hwnwi thangmani se lama o deuchikur bwsa monjola deuchikur aswk borok sao. Eko borok thwidi hwnwi. Hwnkhe abono thwikha hwnkhe tabuk thwikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tini hwnkhe borok. Bo jaga phaimani? Bo tak tongwima jaga khe bo jaga? Arunachal o. Garni no kwthwi tubjakha. Bo dino thwijakmani? Thwimani date hwnkhe? 3 tarikh o. Hwnkhe nini tamo kobomung tong? Ani kobomung hwnkhe ani bwsani thwimani lama bo nango, ang bo nango, ani ama babu, ani bwkrajwk bwkra ta, bong bo thangnani lama nango. Ang to tabuk ani chwrai 7 bosor, August o se 7 bosor gana hwnkhe, abono ang ani kobomung hwnkhe omo kaisa ani bwsani life ni bagwi bo nango, ani life ni bagwi bo nango, ani bwsani life ni bagwi bo nango. Nwngno je phai sai kwlangkha, no bobo hai ma tong? Sai kwlangmani to kha joto wngkha. Bono thwi thangmani ba bwkhao kosto wngkha ta. Acha, tei Tipra Sengkrak Mothani hamjak, jephru bini khobor sama kha, bo kha. Bini khobor Kaitor bo kha. Bini khobor ba. Tei chwng bisi khaimaya phano, je mansak, nini bwskango tongo. Kisa phano chwng sukhe khaimaya. Nwng jotono saimano nukbai khana. Chwng tini jotono kha khamlaijak, chwng Tipra Sengkrak Motha hinwi chwng khailaikha. Chwng jotono saimano, norok jotono saimano chini takhuk okra chini Tiprasa dophani sengkrak late Havildar Bijoy Debbarma. Bo chini songsarno yakarwi thangkha. Hingke bini battalion hingke 207 Army Regiment ni. Hingke chwng bini o jaga o kaisa program ba chwng bono lamsokmani panda chwng khailaikha. Hingke tabuk jotono pailaiya kwnwi chwng borokno bwskango, boni bwskangni samungo chwng bisi khlaimaya phano chwng je mansak borokno chubalainani ba boni bwskang samungo kisa phano heleng wngthok hwnwi chini Tipra Sengkrak Mothani torof se chwng borokno 20,000 rang yapharkha. Hingke chwng jotono kha khamwi tongo, kha khamwi tong phano chini kha khamani loge loge chwng jotono saimano bini bono chwng bini thangthai ba chwng bono mungsa khlai manliya. Hai phano chini je Sengkrak Mothani torof se chwng je mamani ba chwng je kha tongmani je mamani chwng ma khlaikha. Hingke chini baki Tiprasa Sengkrak Mothani joto takhuk okra sengkrak songno bo belai no hambai. Norokni chubachu tai norokni hamjakma tongwi no chwng oro sokphaio chini takhuk okra. Swkang puilano chini Kok Tripura no belai khe hambai. Tamo khe chwng bai phung simi tabuk jora twi khe nwng media chwng bai tongma bagwi ono belai khe hambai. Tei bo hambai ma rwo chini Tiprasa Sengkrak Motha, bebak mothani sengkrak rok joto chubamani bisingtwi chwng tini late Havildar Bijoy Debbarmani nukhungo chwng phai mankha, chwng bono paithakni bini bidai chwng rilai mankha, oboni yagulo chwng tabuk achukjak. Chwng bebak chubamani bisingtwi chwng bono chwng chubachurok yapharlaikha chini cashier, chini Tiprasa Mothani cashier Mithun Debbarma, bini bisingtwi bini ma pha tei bini logisong no chwng yapharlaikha. Hakai teibo belai khe hambai chini Tipra Sengkrak Motha rokno. Chwng obo hai khaino je chwng kaisa tei kaisa no chwng soyati khlaiwi chubalainani, soyati khlaino chwng hamjakma bai tei khairokma bai khe chwng kaisa tei kaisa no kwrwi rokno bo tei chini mothani bebak adong rokno bo chwng obo hai khaino pal baksa khe hamjaklaiwi khairoklaiwi chwng bwskango kubui o chwng abo mannani aswkno hambai. Ani mung khai ex Havildar Simon Debbarma. Ani mung. Para khai ani Komolpur, Dolai Tripura ni ani para ni bumung khe John Chandra Para. Ang tabuk bortomano ang tabuk NIT o tongo.